Kæru vinir, ég hef tekið þá ákvörðun að bjóða mig fram í embætti forseta Íslands vorið 2016. Joke. Já, finnst ykkur ósanngjarnt að ég fá ykkur til að klikka á linkin hjá mér og svo ég bara að bulla eitthvað? Já, það kannski ósanngjarnt. Ég skal segja ykkur hvað mér finnst þeirra óréttlátt. Mér finnst þetta óréttlátt að vita að 9,1% barna á Íslandi búa við efnislegan skort. Já, og bak við þá prósent eru 6473 börn og við berum ábyrg gagnvart þessum börnum. Saman getum við búið til réttlátt samfélag þar sem allir eiga möguleika. Og þú getur tekið þátt í þessari baráttu með því að skrá þig sem heimsforeldri hjá UNICEF. Núna strax. Eða góðan dag.